waba uziko intasha ari imwe mu nyoni zidasanzwe ku isi. Dore ibintu bitanu bitangaje kuri iyi nyoni itangaje. Icya mbere, intasha zishobora kuguruka mu kirere kugeza amezi 10 zidahagaze. Zirya, zinywa ndetse zinasinzira ziri mu kirere. Icya kabiri, izi nyoni zikora ingendo ndende, zikava i Burayi no muri Aziya zikaja muri Afurika buri mwaka. Icya gatatu, intasha zirya udukoko tuguruka mu kirere, zikadufata ziri mu kirere. Icya kane, zubaka ibyari byazo ahantu hanamyenkaho ku misozi miremire no ku nyubako ndende, zikoresheje amatembabuzi yazo mu kubaka ibyari. Icya gatanu, nubwo zifite ubunini buto, intasha zishobora kubaho imyaka irenga 10, izindi zikaba za kwigeza no ku myaka 20. Inyoni yitwa intasha ni ikimenyetso cy'ukuntu ibinyabuzima bidukikije biteye ubwoba. Ntuzibagirwe gushira like no kuyandikisha kugira ngo umenye andi makuru atangaje ku nyamaswa.